Long live, long live. Maharaj long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. BJP party yakarwi Tipra Motha phainairokno khabai khubai lamsogo. Tini June talni 25 salmari srang sal sanjani jorao Ambasa Ridui Bosti amchaio Tipra Mothani bwkhaktwi bodolo hamani panda songchajakha. O bodolo hamani pandao BJP bodol yakarwi khungtam nok nukhungni khorok 10 voter Tipra Motha bodolni bana romkha. Borokno bodolni bana romrwui lamsogwi nakha Ambasa Block President Premlal Molsom. O bodol hamani pandao bwrwirokno yak thanti rak rwmungni bagwi khwtwngbo haino bakjakha. Chwng tini 25 tarik June 2025 Budbar chini Lalsuri Village Committee bisingo Ridoi Parao chwng tini His Highness Maharaj ni chaitokmung bai oro kisa khutung ba yarn distribution program. O program ni bisingtwi no His Highness Maharaj Sri Sri Pradyut Kishore Debbarma no hamjagwi tai boni samung no hamjagwi BJP party yakarwi chini bai Rajpati ni netritwe, chini bai Rajpati, Prista Pomugo tongmani, boni netritwe tin poribar, 11 voter, His Highness Maharaj no hamjagwi BJP yakarwi chini Tipra Motha o tini 47 Ambasa o jogdan khaikha. Borokno His Highness Maharaj ni pokho theke tai chwng chini Ambasa 47 pokho theke chwng lamsogo, yachaksogo, tai borokno bwskango His Highness Maharaj no taibo phan kwrak rwnai hinwi chini asa bisas. Tai o Ambasa elaka o taibo chwng bai jugajug khai tongo, jara BJP khainai rokno His Highness Maharaj no hamjagwi taibo Maharaj ni party o join rwnai. Tini a bisingo oro phai manjak phaikha chini o local ni social activist chini Pradip Reang, tai ani Zonal Development Committee ni Vice Chairman Bisonjoy Reang, tai o elakani Monitoring Committee Chairman Rana Pratap, tai YTF ni Pradip Debbarma, chini Kulai Champahawar ni, tai logi tongo oro social activist belai kheno samung kaham tangnai chini Topon Debbarma, tai kwbangma YTF, TWF chwng oro tini kuthum laijak. O yarn distribution ni bisingtwino Maharaj no hamjagwi jara phainai rokno bwskango taibo kaham khai borok Maharaj no phan rwnai hinwi chwng chini asa bisas. Chwng borokni khugo chwng khnakha, Ambasa local neta no hamjagwi borok phaimaniya abo srai. Jotono saimano sara Tripura o no borok Maharaj no hamjaknai kwbangma tongkho. Amhai khaino Ambasa o bo His Highness Maharaj Sri Sri Pradyut Kishore no Debbarma no poito chanai tongo. Aboni bagwino chwng proman phunugwi rikha, thangnai 23 tarik Sombar o chini Ambasa elaka o joto apne song saimano, chini oro MDC, EM, MLA tongwi kwrwi bo Maharaj no hamjakmani o elaka jonogon rok abo sospush tongkha. Chwng illegal migrant no twiwi je SDM ni thani deputation riphuru no sara Tripura ni borok nukkhana hinwi chwng kha khlaio. Abo chini saktharmung bai ya, abo joto kisu Maharaj ni hamjakmung, tai public bo Maharaj no hamjagwi no dole dole thani deputation riphuru lokorok borok Maharaj no hamjagwi phaimani abo proman phunugwi rikha. Aboni bagwino bwskango Ambasa kunu wanani kwrwi, Maharaj ni loge public tongo, Maharaj ni loge 14 lokho Tiprasa rok tongo, Ambasa elaka o kwbangma chini Maharaj no hamjagwi tongo, chini asa bisas tongo, Ambasa eto durbol ya, agami dino taibo Ambasa Maharaj no hamjagwi taibo chini Tipra Motha changa wngnai hinwi chwng tini o yarn distribution ni bisingtwino proman mankha. Hambai.